الحمد لله رب العالمين. اللهم صل. اللهم تقبل هذه الصدقة كاملة. اللهم احفظ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, межитде юрюлюп турагъан ишлеге гёре бир нече ёлдашланы атларын тутуп, шуна баракалла билдирме сюебиз. Этилип турагъан ишлени гёресиз, къардашларым. Межидов Басир деп бар шунда юртда. Басир жумада бармы, ёкъму билмеймен, тек чарлакъланы ишлейген улан, билесиз сиз. Шо Къайнуланы Жаммал Юсуп, сонг уланлары да булан бирче шу межитни артында биз ишлеп турагъан янгы бизин намаз жувунагъан ерибизни полностью чарлагъын этип берди шу уланлар. Шулагъа баракалла билдиребиз. Ожагъыны орнуна Аллагьу Таала баракат салсын. Гьар бир муратларына Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Шу уланлар бизге дагъы башындан ахырына ерли къуллукъ этген уланлар. Агьлюсю булан. Межидов Басир бригадасы булан. Сонг, къардашларым, Айнитдинни бригадасы бар. Айнитдин дюр Зиявдан къалгъан улан шу ердеги. Шо бригадасында дагъы бир нече ёлдашлар бар. Шону ичинде бар, мен билеген кюйде, шунда доланны бизде къуллукъ этдилер. Шу Айнитдин булан бирче янаша Изамтдин гьажи, Аллагь рази болсун. Сонг Апсайытдан къалгъан Мурат. Сонг Абакар. Абакар шунда бар эди. Дагъы Аллагь рази болсун, я Аллагь. Сонг Аташка, племяннигим экен деп тураман, къызардашыны уланым экен деп. Дагъы да мен билгенлер бар буса да айтыгъыз, атай. Дагъы Ислам агъай, шу бригад, эки де бригад, шу намаз жувунагъан ерни Аллагь учун бир капек акъча да алмай, къардашларым, бизге шу ерлеге чыгъарып бердилер. Озокъда, мунда заливать этегенде, нетегенде къошуп заливать этген ерлерибиз болду. Сонг Османов Камалитдин гьажим. Аллагь савлукъ берсин, баракалла болсун, я Аллагь. Камалитдин гьажиге, атасына, анасына, агьлюсюне, яшларына Аллагь савлукъ берсин. Камалитдин гьажи бойнуна алып шо ишлени, дагъы шонда намаз жувунагъан ерге бизге берди, шонда ёмкость къазып оьзю салды, къалгъан ишлерин де этди шону. Ондан къайры да Камалитдин гьажи шону терезелерин барысын да мен Аллагь учун беремен деп бойнуна алгъан. Аллагь сувапгъа язсын, я Аллагь. Ахыратыгъызгъа пайдалы болсун, я Аллагь, Камалитдин гьажим. Сонг баракалла билдирме сюебиз, къардашларым, шунда бир жумадан жумагъа доланагъан заманда гёресиз, чангъа батып къала, доланып болмайгъан кюйде, айлангъан сайын шунда гелип къатынгишилер шуну онгаралар. Жыялар, тазалайлар, бир оьзлер де таза батып, чангъа басып гетелер. Дагъы шону тюнегюн муна гьана къайтарып бир дагъы группасы гелип, къатынгишилени сёйлешип бир-бири булан, шуну шулай порядкагъа салып, жума къылып болар йимик онгарып гетди. Биринчи гезик тюгюл, бир нече керен. Дагъы нече керен этип тура шо къатынлар шо къуллукъну. Аллагь сувапгъа язсын, шо къатынлагъа да баракалла билдиребиз, къардашларым. Сонг да, къардашларым, озокъда, баракалла бермей болабызмы? Шуну тюзюн айтсам, мен ойлашмай эдим, эсиме геледи. Агьа, шуну сонгуна салсакъ да, зорба кёп иш бар чы мунда деп. Аллагьу Тааланы иши дагъы. Мени йимик сиз де ойлаша болгъансыздыр. Агьа, шуну бузма башласакъ, зорба иши чыгъажакъ, эки-уьч гюн бир-бир къаблан къайдан битсин бу тамланы къырып деп эсибизге геледи. Шону гёресиз, бир гюнню ичинде шуну билкъ этип, къырып, бизин жамаатыбыз битдирдилер. Тамларын гёресиз, арив тазалагъан, нетген. Шуну янгыдан штукатурка эте болсакъ да, нетсек де онгарды. Шо билкъада ортакъчылыкъ этген, эрен, къатын болуп, гиччи, уллу болуп, аш-сув булан, не зат булан ортакъчылыкъ этгенлеге барысына да баракалла билдиребиз. Хас окъда техника булан гелеген Къайырбек гьажи бар. Сонг дагъы да ёлдашлар бар. Мунда биз айтмасакъ да гелип, ону алып чыгъарма тарыкъбыз, нетме тарыкъбыз. Шулай ёлдашларыбызгъа баракалла билдирме сюебиз. Дагъы шо гюн айрокъча, айрокъда бизге къуллукъ этди Абдурапдан къалгъан Мугьаммат деген улан. Шо Абдурапдан къалгъан улан Мугьаммат, Аллагь савлукъ бергин, муна шу лисаланы да гелтирген эди шо гюн, шо къуруп да берди. Эртенокъда шунда эди, сав гюн шунда да ишлеме де ишледи шо улан. Дагъы озокъда, шолай уланлагъа атын тутуп баракалла бермесек болмай. Озокъда, ким не затны къурсакъ да, нетсек де, жамаат болмаса, къардашларым, бу ишлер юрюлмей. О саялы, жамаат, сизге Аллагь рази болсун. Гёресиз, шуну межитни тизегенибиз де арив. Валлагьи, шулай муна гьана арчыйбыз, нетебиз деп тамларын шулай арчыгъанда да арив. Межит асил межит. О саялы къайда макътанмагъа да, нетмеге де уялмайбыз. Аллагьны уью биз саялы тюгюл, биз этеген зат тюгюл, алда этген адамларыбыз булан. Аллагь рази болсун, оланы женнетде болсун турушу, къабурларын Аллагьу Таала нурландырсын. Шу межитни шулай асил ташдан, асил къайдада бизин жамаатыбызгъа къоюп гетген. Гёресиз, межитни, къардашларым, дагъы я шулай къоюп къойма ярамаймы деп айтагъанлар да бар. Гьалиги дюньяда бу сагьат гьали ташланы ачып, шулай грунтовать этип къоягъанлар бола. Шулай этсе дагъы да арив чю деп. Гёресиз, тамланы бузгъанбыз деп, силавларын бузгъанбыз, межит нечакъы бийик болуп гёрюнеген болуп къалды. Машаллагь, гьар бир этген заты асил гёрюне межитни, ахыратыбызгъа пайдалы бола, иншааллагь. Шолай пайдалы ишлени этмеге жамаатгъа, бизге Аллагьу Таала кёп-кёп гележекде дагъы тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Дагъы шо терезелени мен эсгерген, мени къардашым Шарапдин шо эшик терезелерине берейим деп 3000 евро берген эди. Энди Камалитдин гьажи ону Аллагь учун эте болгъандан сонг, оланы бир дагъы ерден сатып алып, булай затланы этмеге къыйышмай эди. Ону Шарапдинге де англатгъан эдик. Гьали гёресиз, биз бузабыз, Аллагьу Таала бир чомартны йибере, тизеген. Шо Шарапдин къардашым Франциядан туруп айтды: «Гьусейин гьажи, шо алда берген шо 3000 еврону да шо тамлагъа къоллап, шогъар нечакъы гете буса да, дагъы гишини къошмагъыз шогъар, савлай мен бойнума аламан шуну, дагъы шо тамлагъа гетеген чакъы харжны усталагъа да, мастерлеге де, и шону бириси волмадан этемисиз, не затдан этесиз, шо этеген материалгъа да мен беремен», — деп, шо Шарапдин къардашым да чыгъып, бойнуна алгъан шо ишни. Аллагьу Таала огъар да савлукъ берсин, Аллагь, къардашларым, гёресиз, шулай Аллагьу Таала ишлерибизни онгарып юрюп тура бизин. Озокъда, жумада олтургъан сизге де, къайсыбызгъа да бираз гьали четим, салкъын, не геллей, шу аз-маз неудобстволагъа, орусча айтгъанлай, шулагъа чыдап къоярсыз, къардашларым, иншааллагь, булай къалмасбыз. Аллагь буюрса, шулай по порядку шуланы ишлерин этип юрюп турабыз. Бу бир жумабыз, бу жумабыз шулай бир билдиривлер этеген йимик жума болуп къалсын. Къардашларым, гьали гёз алгъа тутгъан не затыбыз бар? Гёз алгъа тутгъан шуну тамларыбыз чыкъды дагъы. Тамлар башында ёкъ эди оюбузда. Тек муна геле-геле туруп, шунда къоюп къойма ярамас деп, шу гёз алгъа тутулду. Ай, шу тамланы этгинчеге, сиз де билесиз, оьрден шунда теллени тартма тарыкъбыз. Теллени тартмакъ учун шу бизин межитни пурхасыны нечик этебиз, не затдан этебиз, не ерлерден теллер салланма тарыкъ, тюпге багъып тамлар булан гелме тарыкъ, шуну уьстюнде ишлеп турабыз гьали. Дагъы ёлдашлар, ола шуну бир арив этегенлер бар деп, шулай бир якълар да болду. Сонг да ола юртдагъылар, биз этип къояйыкъ шуну бир хабылан деп айтгъанлар да болду. Шу айтгъан сёзюне де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шону ола тартынмайлы, нетмейли, агьа, шундан бир баш яшырмайлы, шу юртда олтургъанлар шуну гьакъындан сёйлейгенлер. Багь, биз этебиз шуну деп чыкъгъан эди. Аллагь зувапгъа язсын, я Аллагь. Нечик де гьали спонсор бар да, къардашларым, шону бир къолдан чыгъарса яхшымы экен деп эсибизге геле. Бир урунгъан усталарыбыз бар эди, мекенли этеген. Шолар бираз эки айлардан болсакъ тюгюл эсе болмайбыз деп, шулай бираз хабары геле. Шолар булан да сёйлеп къарама сюебиз бир дагъы да. Болмаса, бир башгъа яхшы этеген усталар бар буса, шуну шу эки айлар созмайлы, шу тамларын этип битдирмеге къастыбыз бар, Аллагь буюрса. Планларыбыз да бу сагьатгъа шолай, къардашларым. Сонг, бир дагъы билдирме сюеген затым, къардашларым, гетген жума гюн шунда янгурланы гьакъындан бир насигьат этилинген эди дагъы. Шо янгурланы, гьар затны оьзюню бир натижасы болагъанда йимик, бир-бир насигьатланы да натижасы болмагъа тарыкъ. Гьали шо янгурну натижасы недир? Гёресиз, булакълар сувдан толгъан, арив оьзенлерде сув къошулгъан, гьайванлагъа, жан-жанываргъа, гелеген йылгъа топуракъ ичи бираз тоюп, ярывлары толуп. Шондан къайры да, къардашларым, гьали бир къабурлагъа, гьали шунда просто уяламан гьали, къол гётеригиз гьали, бугюн жума гюн атагъызны, анагъызны уьстюне баргъан адам деп айтсам шунда, кёп аз адам барды деп эсиме геле, къол гётережек. Просто шолай этмейим, къардашларым. Тек ата-ананы къабурлардагъы унутмагъа ярамай. Даже явгъан заманда. Мен, Гьусейин гьажи, шу 12-13 йылны узагъында атам гечингенли бир жума гюн атам уьстюне бармай къалмагъанман. Эгер де мен болмасам, мен гьажда болсам, башгъа ерде, зияратда бир ерде болсам, яда узрум болуп аврусам, шу уланларыма айтмай да къоймагъанман, барыгъыз деп, шоланы проконтролировать этмей де къоймагъанман. О саялы, къардашларым, шу биз де, муна магъа 52 йыл бола, биз де шу дюньядан гетеген адамларбыз. Биз гетген заманда да шо тар къабурну ичинде оьзюбюз де ятажакъбыз. Кёп умут этежекбиз биз бир гюн, мени бир аявлу авлетим, уланым, къызым, къызымны уланы, яшым, бир тухумумну бир адам гелип къабурум уьстюнде дуа этмесми экен деп айтып берип. О саялы гелигиз, къардашларым. Жумагюнлер, жумагюнлер. Башгъа тюгюл. Оьнге гюн барса да ярай, къачан барса да ярай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тувра гьадиси бизин къабурлагъа зиярат этмекге, къабурланы уьстюне бармакъгъа чакъыра. Неге тюгюл, ахыратны эсгере сала сизге къабурлар деп айтгъан. О саялы, къардашларым, дагъы болмагъан заманда жумада бир керен сама ата-анабызны яда уллу ата, уллу анабызны уьстюне зияратгъа бармагъа, жумагъа гелгинчеге, жумадан сонг, эртен вакъти бир онгай алып, шуну дагъы болмасанг сонггъу гюн, дагъы болмасанг алдындагъы хамис гюн гелип гетсенг де, шу хасиятны, мердешни, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын, ата-ананы уьстюне барагъан къабурлагъа шуну юрютмеге къаст этейик, къардашларым. Эгер де сиз шонда баргъан бусагъыз, шо къабурлагъа, сиз гёрме тарыкъсыз шо къабурланы бир нече тайпасы къабурланы, къардашларым, бираз оюлгъан, чёкген. Чёкген. Неге чёге олар? Неге тюгюл эсе, ичине ола денгиз болуп агъызып сув гирип къалмаса да къабурланы, къардашларым. Къабурланы адаты булай бола. Гьали шу къабурну биз шулай бир тёбечик этип, шулай оьлюню гёмген сонг, къабурну тёбечик этгенден сонг, уьстюн гётергенден сонг, шулай суннатгъа гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ичине сув гирмесин, нетмесин деп айтып, шулай къулпа этип гётермек суннат бола къабурну. Шолай гётергенден сонг, къардашларым, шо къабурну уьстюне ява-ява туруп, янгур ява туруп, шу уьстю къата туруп, ява туруп, къабат къата туруп, тюбю буса шону, тюбю айрыча, уьстю бир, шулай бир къабукъ йимик айрыча оболочка болуп, къабурну ичи буса башгъа ер тюгюл, къабур тюгюл, башгъа ерде. Къазгъан ер шолай бола. Яхшы кюйде бир трамбовать этмегенден сонг, къабурну бирев де трамбовать этмей чи. Ярама да ярамай. Къабурну индемей тёгюп къоясан топуракъны оьлю уьстюне. Шо астаракъ басыла-басыла туруп, басыла-басыла туруп, шону определённый шулай бир, бираз ойтан болма башлай. Гьали шулай уллу янгурлар болгъандан сонг, бир уьстюнден бираз оьтюп, азгъына янгур гирди буса шо къабурну ичине, шо бир оюлуп бизге савлай бир сув гирип къалгъандай йимик гёрюне шо. Не обязательно огъар савлай сув гирип къалмагъа. Ай, бираз ерине сув гирип къалса да, шо мен айтагъан кюйде шо уьстюндеги шо оболочкасы шулай сынып, шулай ичине багъып гёргенсиз ону, шулай зат болуп къала, индемей шолай къоюп къоймагъа шо къабурну ярамай. Неге ярамай? Неге тюгюл эсе, биз къоюп къойсакъ шону, гертиден де шо къабур ойтан болуп, шулай эки яндагъы сувлар да явгъандан этгенде, къыш бола, яз бола дегенде, янгур бола, тели янгур бола, шо сув гертиден де шону ичине, къабургъа, оьлюге заралгъа гирме башлай. Не этме тарыкъ? Но шо къабурланы, шолай къабурлар, тезги къабурлагъа, бу мен айтагъан зат, о ерлешгенден сонг огъар онча гюч этмей. Муна гьали 1 йыл болагъан, 2 йыл болагъан, 5 йыл болагъан къабурланы гёрдюм гьали баргъан заманда. 5 йыл болагъан къабурлар да бар, шолай оюлгъан. О саялы чыгъып-чыгъып шо атагъызны, анагъызны къабурларына къарасагъыз яхшы болажакъ, къардашларым. Жумадан сонг буса да бир, ахшам вакъти буса да бир онгай алып, кёп къоймайлы. Шо къабурланы эки ягъындагъы шулай топуракъларын жыйып, уьстюне салып, уьстюне салып шону, шону булан толмай буса, толмай буса шо къабурну уьстю, къулпа этип, эки якъдан алып, къабурну уьстюнден, башгъа къабурну уьстюнден алма ярамай. Шо эки якъдан, бош ерден алып, шулай ягъаларындан дагъы да дополнительно алып, шо къабурну уьстюн къулпа этип, ичине сув гирмейген къайдада, шулайына, къардашларым, онгарып, шону бир кюй этигиз къабурланы. Шолай этмесе ярамай, шолай этмесек, шулай ойтан болуп, сув гиреген болажакъ. Шо къабурну оьзюню уьстюнден, къардашларым, отун алма ярамай. Гьали шо къабурну темасы чыкъгъанда айтаман да. Шо къабурну оьзюню уьстюнден отун алма ярамай, юлкъуп алма ярамай. Алма ярамай ону гьайвангъа ашатмакъ учун да, алма ярамай ону къабурну тазалайым деп де. Шуну да билип къояйыкъ. Къабурну уьстюнден топуракъ алма ярамай. Къабурну мюлкю къабурну есини мюлкю болуп токътай. Къабурну уьстюне шолай чарасы болгъан заманда эки якъдан алып, бош ерден толтурма ярай, сув гирмес учун, зарал болмас учун, жан-жанывар хоталамас учун, оьлюге зарал этмес учун. Амма къабурну оьзюню уьстюнден алып, топуракъны бир затгъа себеп этемен, яда буса шону уьстюндеги отланы тазалайман деп, муна шу затланы юрютмеге ярамай къабурлардан. Шундан да сакъ туругъуз. Неге айтаман, неге тюгюл эсе, шонда гёрдюм мен, бир-бир къабурланы уьстюн шулай чалгъан адамлар бар эди. Вплоть къабурланы уьстюнде. Таза ерни чалагъан, эки янны чалагъан иши башгъа, къабурну уьстюн чалып къоймагъа ярамай. Муна шу затдан сакъ туругъуз. Сонг, шо къабурлар булан байлавлу, къардашларым, дагъы да шулай масъала. Шо къабурланы уьстюнден зат алып салма ярамайгъанда йимик, эки янына алма ярамайгъанда йимик, къабурланы оьзюню уьстюню эки ягъында, муна гьали адатгъа гирип гетип барагъанда йимик. Мунда бир реклама этме сюймеймен о гьакъда. Наоборот, ону кёп аз эсгерме сюе эдим. Тек айтмасакъ да болмай, этмесин деп айтып берип адамлар шону. Муна къабур, къабурну шу ягъы булан да ишленген чир, шу ягъы булан да ишленген чир, бу яны булан да ишленген чир, бу яны булан да ишленген чир. О сюйсе мрамор таш, сюйсенг, индемей пыльный таш. Шулай адатгъа гирип барагъанлар бар, къардашларым. Биз оруслар тюгюлбюз, биз жугьутлар тюгюлбюз. Альгьамдулиллагь, биз бусурманларбыз. Бизин динибиз, бизин шариатыбыз, бизин китапларыбыз гёрсетеген кюйде, къардашларым, къабурну эки ягъына бир зат да ишлемеге ярамай. Шуну билип къояйыкъ. Ярай, мисал учун, къарагъыз гьали, о Мажа тавда буса адам, яда шо ерде, шо бетде буса, бир булай авукъ ерде буса, шо къабурну формасын гелтирип де болмай буса, шо тюпге багъып агъа, тёгесен агъа, тёгесен агъа, шунда тюпге багъып агъыза, къабурну формасын гелтирип болмайсан. Шо саялы шо тюп ягъына бир азгъына чир ишлеп, бир тирев болар йимик, бир 20-30 сантиметр этип шу ерни, къабурну формасын гелтирер йимик, шолай бир авукъ ер буса, чарасыз ер буса ярай. А къалгъан ерде, теп-тегиш ерде, ма, эки яндан оьтюп барагъан сувланы да, еллени де, оьнге затланы да мунда къабурну уьстюне чакъырагъанда йимик, къабурну уьстюн булай бош къап этип ишлеп къоя деген не хасиятдыр о? Къайдан алгъан, кимге сорагъансыз ону? Къайда бар затдыр о? О саялы, къардашларым, къабурну гёресиз. Бизин де бар къабурларда оьлюлерибиз. Къабурну эки ягъына сетка тутмайыкъ. Къабурну эки ягъына айрыча тутуп, решётка тутмайыкъ. Дёрт де ягъына ону. Тутгъанлар бар буса да, шону билгенден сонг тайдырайыкъ оланы. Неге тюгюл эсе, бары да исраф, бары да гьарам затлар булар. Булар ярамайгъан затлар бириси де. Ма, къабурлар ортакъ ер, бар халкъгъа бир йимик. Ортакъ ер о. Онда хас сеники булай айрыча выделять этип, мени оьлюмню мен дёрт де ягъын зат булан бегитемен деп айтып берип, решёткалар булан бегитемен деп айтып берип, сени еринг ёкъ онда. О жамаатны ери о, гьарам иш о. Эгер де шолай этгенлер бар буса да, шо къабурланы, шолар тезликде тайдырсын. Олар этебиз деп юрегинде барлар да этмесинлер. Шо общественный къабурлар бир оьзюню айрыча мюлкю болмагъандан сонг адамны, мюлкюне де ярамай олай исраф этмеге. Гьатта оьзюнюки буса да, оьзюню топурагъы буса да, булай жамаатны вакъфу ерлерине чы къайдан ярасы? О саялы билмей этгенлер болуп къалма бола гьали болгъунчагъа. Билгенден сонг, артыкъ уллу синташ салмакъны, сонг мрамордан синташ салмакъны, сонг шо къабурланы эки ягъын ишлемекни, бийик-бийик этип, шону ичине багъып сув агъызар йимик шулай этмекни, муна шу эки янын гётермекни, шу затланы, къардашларым, барысын да къоюп юрюйюк къабурларда. Шо бирев эте деп бирев, бирев эте деп бирев, бирев эте деген зат дарс болма тюшмей чи. Шариат, китап дарс болмагъа тарыкъ. Китапда шону гёрсетеми, сен шону этесен. Китапда шону гёрсетмейми, сен шону къоясан. Шону къойсанг сен, ахыратынга сени пайдалы болур. Этсенг, сагъа да зарал, гьарам затны этгенсен, гишини, жамаатны вакъфу еринден артыкъ ерни тутгъансан. Оьлюнге де зарал. О саялы шу ярамайгъан затны этмей. Айтыгъыз гьали, мисал. Кёп уллу оьрге багъып оьсюп гетип. Гьа, билемен, билемен. Гьали терек де общий, башгъа тюгюл, гёген терек болсун, не терек болсун, гьали общий жавап берейим, гьали шогъар гёре бирисилер де англасын деп айтып берип. Гьали шунда арабызда агрономлар болуп къалмагъа бола. Шо агрономлар биле, бир-бир тереклени, шулай гиччи терекни де тамуру яман тюпге багъып бара. Тувра яман тюпге багъып оьсегенлери бола. Бир-бир уллу базыкъ терекленики де тамурлары эки янгъа багъып гетип, тюпге багъып бармай, эки янгъа багъып битип къалагъанлары бола. Гьали ону биз агроном болмагъан сонг не билейик, къысгъача айтгъан заманда. Шолай шо терекни оьлюге тамурлары барып зарал этер дей буса, яда мени предположением бар буса, шолай этме бола шу деп айтып берип, шону гесип тайдырмагъа тарыкъман мен. Шариат булан гесип тайдырмагъа тарыкъман. Олай гиччи шулай бир куст йимик зат буса, зарал этмей буса, нетмей буса, дагъы шону къоюп къойсам яхшы болажакъ. Гёген терек буса, гёген терекни адаты, мен билеген кюйде, шу ерде болду буса, бирдагъы гёчюп, бирдагъы гёчюп, бирдагъы гёчюп, шулай бир яйылагъан хасияты бар. Шо гёген терекни бир къырып тайдырып, шонда бир арив, таза от оьсеген кюйде этип къоймакъ артыкъ болур деп эсиме геле. Сонг, къардашларым, гьажны эсигизге салайым. Мени группамда беш ер къалгъан. Гелеген йыл, 26-нчы йыл гьаж къылма барма сюеген адамлагъа муна билдирип оьте тураман, вай, билмей къалдыкъ гьари деп айтып берип айтмагъыз, къардашларым. Шуну эсине салмасакъ ярамай. Мени гьаж группамда дагъы 40 ер толуп, беш ер къалгъан. О саялы гелеген йыл барар эдим дейген адамлар шу масъалагъа бираз алгъасап къарарсыз, иншааллагь. Бирleri киришлеп дёрт де яйына. Къабыны уьстюне клеёнка да яя, клеёнканы уьстюне шу акъ мараманы кёрсетем де яйып, шулай бир нече савлар артда этме башлагъан. От оьсме алма ярамайгъан йимик, уже о клеёнка от оьсме де къоймай. Шу нечик болур? Шо красота болуп токътай. Шо, Абубакар, шо бир орусланы къабурларыны, къабуруну къайдасына, формасына къайта тура шо. Сиз хабарлайгъан кюй гьали шо кюйюнде шону. Дёрт де ягъында да ишлеген шулай къабурну. Уьстюне де таш да салгъан, ону уьстюне клеёнка да япгъан буса ону, сюйсе де, сюймесе де, шо яшыллыкъ болма къоймай къабурну уьстюнде. Я яшыллыкъны буса, мен алда эсгердим, гьатта яшыллыкъны юрютме де ярамай, юлкъма да ярамай къабурну уьстюнден. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, гьар бир чий зат Аллагьгъа тасбигь эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю алып башгъа чий затны, хурма терекни шулай эки ярып, чанчгъан, оьлюге пайда берсин деп. Ёкъ затны гелтирип салгъан уьстюне Пайхаммар алайгьиссалам, шо оьлюге савап болсун деп айтып берип. Савап болуп, Аллагьу Таала яратып, уьстюнде шулай тербенип, тасбигь этип, тасбигь этген сайын оьлюге савабы къабуруна тёгюлюп туруп, гюнагьларындан гечмекге себеп турагъан затны юлкъсакъ биз, яда буса шону оьсме къоймасакъ, шолай сиз айтагъан кюйде искусственный клеёнкалар, ташлар зат этип, шону уьстюне, шо ярамай, къыйышмай. Шо сиз сыпатлагъан кюю, Абубакар, шону, шо гьарам къайдасы. Лап гьарам къайдасы. Уьстюне шону дёрт де ягъына ишлеп, бийик де этген, сонг ону уьстюне бирдагъы затлар да ишлеген, нетген, клеёнка булан да япгъан, шу кюйюнде шолай исраф этмеге къабурну уьстюн ярамажакъ.